Buskango Faitongo VC election Tongbari or VC election Tongbari no Nahari no Tabuk. Joto Tangrang Bodolok no Noklau Onkarjak Jani Bodol no Karak Laiti Shawi Buskang Tongbari no Nahari Kaplai Klanyani Bagi. Ababai Bakshano VC election Tongbari Jesse Ganawi Fighter joining Pandarok Bohino Kurung Tayo Angmani Thakya. Tini Haino Hai Onokuti Hankoni Bishingo Kopjak. Photixora ADC village joining panda Mwngsa jaka Tipra Mothani BJP Khaika Demcherra BJP no chajakli angli borok Tipra Motha na khafrui bubagrana logerene hini Tipra Mothani bana romphai laikha Rajesh Debborma tei Binoy Debborma songni tuidul mungbai no 33 family ni 78 voter BJP bodol no yakarlai Tipra Mothani andro samarini bana no romphai laikha Tipra Motha o lamsogina harnai thangi manjagika CM Purnachandra Jamatia Shakbaithang Bono Karibo Manjaka MDC Dhirendra Debborma Borokni Yakteino Tipra Mothani Banano Yafari Khabai Khubai Borokno Tipra Motha o lamsogina harka tei buskangni salo thancha kwrung sakhlaino dofani bagi samungkhlaini hini soikanarika manjaknai adongrok Borong dengan jogomo Debborma, Norono Kokogo, Otang sebut kanggok Khaika Demcherra Horikonda Debborma, District President PW, Norono Kokogo Debborma. Jotono, Tiara Tanggoy Ajuk Angke Belaino Naikona Otinini Opanda. Noro Kotaka Bataya Karoi, Jani Bodolno, Tini program host Khaidai. Unoguti YTF ni president, unogo Risa Rifenan bagang Risa Rifenan bagang koi kono. So boni bagai jotono norog yaha koroti dan bagai ke bo program host kai tomo di bagai ba bo sang sang. Program koi nai, kindly norog dangsu basa kanggau Khaika bagai. So that chung bisa slogan rok dilayana. Ramai cung sabu, well sini jodoh cetak ramai cung sabu, Pubagra long live, Pubagra long live, Tipra Motha long live, YTF long live, YTF long live, BJP long live, BJP long live, Tipra Motha long live, Pubagra long live, Pubagra long live, Borok Dapha long live, Borok Dapha long live, Lai hambai no rokok mathumnai rokno jong tini chini borom gnang CM sarni yagromoi chini bubagrani thansa yafri sena hinai dofari bagoi hani bagoi samung khlaina hinai jong tini o jagao chini Unokuti district by khobjak chini Photixora ADC village chini Rajesh Debborma borom gnang Rajesh Debborma tai Binoy Debborma ni netritwe jong tini o chini o jagao 33 family ni 78 voters jong tini oro joining khalaika bubagrani saklomo tai buskango borok bubagrani chungsasa o mosal no romoi jong tiprasa bagai samungklaina hinai borok tini chini borom gunang sar TT ADC no honorable CM sar ni yagromino jong borong nobo lamsogaina halaika hambai 3 family 78 BJP ni 5 Sinungkai Binoy Debborma angkai Photixora ni ekta BJP ni jubur Mwngsa ni karyokari kam khlainai gani kat kutong mayo age BJP ni samung khlaijak haipora ang chini tabto social media chol mobile logo nugo ba jahate bahut chin tiprasa no satogoi toniwa abuni bagoi ang naikha haipono BJP khaiya ni kuno faida kori mane ekdom no borok to age je CPM ni haikelai borok kam khlayo sin ba basiri o je birokde party khlainokai ba jatin samungtanakai borok dabi dakhari achini Photixora elaka bo ponchayo ja bogbai baksa khlainakai bongno khaidibu obai haikelai bok samungtango o thane ang rajana hamja goi maharajana hamja je mahaja samungtamon lugoi ang
oro tini joining porgao silen marika uko je ani logi tabu je samane chongabo andara je samane tini sar MD samane osu bos ang salole jodi raja sik ham klai hamung thang tong ke sungbo bobain tong thanita BJP klai tong na jahate brok bo jahate raja samung tam nugo ke kaham ke borok phaitungta sungai baksa joining phaito jahate hamya lama thangale sab thane ba hamya lama ham lama sima thane bile asuno ko gani ko Belai hambai tini jeng otik sora wo sok paijak dam sora koso sora amsai ni tini boram ganang MDC Direndra Devarmani sakthar mungbai kaisa joining program o joining program o jeng khana kha 33 family tei 78 voter Rajesh Devarmani netritwe BJP Jubo Morcha ni leader bo tini phai o jagao tei bon loge Binoy Devarma bon netritwe phailekha ge borono blai ke hambai chini party ni torop theke teibu ব্যক্তিগত ni ngui bono blai ke hambai chini bubagra ni netritwe tiprasa ni future ni hamkhrai chamung tangna ni bagui chobak khaina ni bagui borok tini BJP yakari phaime ni bagui borono blai ke hambai ya faru tani ke chung jotunu saimano chini odikar chini ha ni land right chung thung tiprasa ya kodung thung chini economically developing na ni ke chini bubagra netritwe chung chini odikar no chung daiti manani nango tiprasa ya kod daiti manani nango omono haste ni joto lukurok BJP thung CPM thung Congress thung joto no chini tiprasa lukurok saimakha hani bangoni borok tini phaikha tani ke chung no BJP ni kuno leader CPM ni kuno tiprasa leader Congress ni kuno tiprasa leader taboksu jora kami amsayo phaiwe tiprasa ni raj ni bagai kok samani khanaya kok sawi khnaroya ar chobak khaine ni kok saya omo haste ni joto lukurok tini Binoy Devarma Rajesh Devarma hai chok jubok rok especially borok hai wansoni krung rok joto nu busikha phaine chalo teibu oboni party rok ni yakari chini Tipra Motha phaine hinai kha khlaibo hani bangai teibu blai ke hambai jara tau phane BJP hanai tongnai rok no bu kobago CPM hanai tongnai rok no bu kobago Congress hanai tongnai rok no bu kobago phaide chung thansa khlaiwe bobagra netritwe chini bobishor chini rajyo no chung sena lainai tani ke phatar hani phainai rok sitini hani malik sebabu hani nokphang sebabu mahai rok sri khok tongmani jorawo chung bahake sri tongmanai je Maharani Kanchan Prabha Devi hani malik bosi Bharat bocho bai merger agreement khaiwe Tipra no India bai merge khaiwe direct ro othoso tabok chini katal projomo ro no ke Agotola malike hanai borok si sawi tong ge o jorawo chung jotonu busi thai hani malik chung chini bubagra chini tiprasa o jinis no busi wini tini kabangma haste ni jubok rok chini Tipra Motha ni banao bubagra bai baksa chobak khaine ni bagui phai tongbai hani bang blai ke hambai